Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma fassalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Yang terutama sekali, sama-sama kita hormati tuan rumah sekeluarga beliau, kakanda kami Baiga, yang telah menerima kita hadir di rumah beliau pada sore hari ini dalam rangka kegiatan rutinitas kita, yaitu berupa yasinan sekali 15 hari. Dan seterusnya, kaum ibu yang hadir pada sore hari ini, yang sama-sama kami hormati. Semoga kita semua hendaknya tetap di bawah ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Puji syukur kembali kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua. Alhamdulillah, pada sore hari ini kita tetap bisa untuk bersilaturahmi, untuk bertatap muka, untuk menjalin ukhuwah Islamiyah, yaitu mengikuti, apa namanya, grup yasinan, ya, sekali 15 hari, yaitu di Jorong Pasar Baru, ya, Jorong Pasar Baru. Alhamdulillah, ya, awak lah salasai mambaco Yasin, diawali dari Fatihah tadi, ya, dilanjutkan, ditutup dengan doa. Semoga hendaknyo apo yang kito baco tadi tu mandapek syafaatnyo bagi kito yang mambaco dan mandapek manfaatnyo bagi tuan rumah. Hendaknyo, amin ya rabbal alamin. Ya, sebab kato tadi, rumah-rumah yang dibacokan Al-Quran di dalamnyo, ya, yang dibacokan Al-Quran di dalamnyo, insya Allah mudah-mudahan akan terhindar rumah tersebut, yaitu dari gangguan-gangguan setan dan iblis. Salawat dan salam kita doakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya dilimpahkan pahalanya buat arwah junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Karena beliau adalah satu-satunya manusia yang telah mampu mengorbankan apa saja, tujuannya satu adalah demi tegaknya agama Allah atau syariat Allah atau agama Allah yang dikenal dengan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah di permukaan bumi ini. Baik, pada sore hari kini, Bapak dan Ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lah berkisar sekitar 25 hari kito lah lewat dari Ramadan. Mungkin kapatang, kelompok ko ado yo manelepon untuk dalam rangka halal bihalal, tapi kami pribadi lum sempat hadir. Yang kelompok ciek lai lah duo kali lo mamintak, lum yo ado kami hadir lai. Iko kapatang basobok ibuk tu di Lubuk Malako. Sadangkan jadwal Jumat sajo semenjak puaso dah, baru duo kali baisi ambo tu. Sitapui ciek, Lubuk Malako ciek patang. Alhamdulillah, kebetulan kini di siko. Ya, dek karano keadaan namonyo, mako alhamdulillah pado kini, hari kini, sore kini, dapeklah awak liek kini untuk silaturahmi. Awak latakan di dalam rangka halal bihalal, jadi iyo masih ado di dalam bulan Syawal, beta. Ya, masih ado 5 hari lah lebih kurang Syawal. Berarti kito latakan iyo dalam rangka halal bihalal, itu dak ado masalah. Ya, mungkin kapatang ko kami secaro pribadi, dek karano lah acok hadir di pangumpulan kaum ibu, alun ado sempat mangucapkan minal aidin wal faizin lai doh, beta. Mungkin manjalang puaso tang banyak ucapan nan salah, ka dak? Nah, banyak ucapan nan keliru, gai. Kami mohon maaf. Ya, dek karano lah hampia lo sabulan kito abih lapeh Ramadan. Hendaknyo nan kito dapek di bulan Ramadan patang tu, iyo bisa manjadi celengan di awak hendaknyo. Bisa awak tarimo hendaknyo di hadapan Allah bisuak sabagai amal soleh hendaknyo. Itu. Nah, baik, pado sore hari kini, tema awak bukan lo halal bihalal doh. Tema awak pado hari kini, ado anam macam perbuatan manusia yang akan mangikis habis atau akan maabihan amal ibadah yang nyo karajoan. Di bulan puaso, patang sabulan puaso, panuah nyo puaso, sumayang lai, ka masajik lai, zakat fitrah lai, sadakah lai. Setelah Ramadan, kalau nyo buek dek nyo perbuatan anam macam tu, abih sado deh. Abih sado deh perbuatan amal ibadah tadi. Nah, indak itu sajo lah. Sittu asyia'u, apo, sittu asya'u tuhbitul amal. Anam macam ko tadi perbuatan manusia yang mangikis habis amal ibadahnyo, bukan amal solat sajo, bukan amal puaso sajo, nan abih, bukan amal sadakah sajo, tamasuak amal haji, tamasuak amal umrah, habis. Nah, nyo lah pai haji contoh eh, nyo lah pai umrah contoh eh. Tapi nyo lakukan yo nan anam macam ko tadi, mangko amal ibadahnyo tadi habis. Nah, di tu nan ka awak bahas kini eh. Di dak bana ka tabahas ka anam beko, agak ciek jo duo jadi jo. Awak ansu-ansu dak. Tah. Jadi, badasarkan awak sapotong hadis ko, hadis diriwayatkan oleh At-Tailani, kato baliau tadi, "Sittu asya'u tuhbitul amal." Ado anam perbuatan manusia yang mangikis habis amal ibadah yang nyo lakukan tanpa nyo sadari. Nan keceknyo amalnyo banyak jo. Haji awak lah, umroh awak lah, puaso awak lai, sumayang awak lai, sadakah lai, infak lai. Nan kecek awak tu lah banyak lah. Lah banyak amal ibadah awak. Kiro e dak ado doh. Ha, abih dek perbuatan nan anam ko tadi. Apo yang partamo sakali perbuatan nan anam ko tadi? Nan partamo sakali kecek Nabi, al-istighalu bi uyubi khalqin. Jadi, nan partamo kecek Nabi, ya, urang yang karajonyo mancai-cai kesalahan urang lain. Ha. Jadi, itu nan partamo, urang karajonyo mancai-cai kesalahan urang lain. Sibuknyo dek mancai kesalahan urang lain, samantaro nyo lupo dengan salahnyo sandiri. Sibuknyo mancari doso urang lain, samantaro nyo lupo jo dosonyo sandiri. Sadangkan dalam riwayat lain, kato Nabi, ya, "Tuba liman sabalahu an uyu-," apa, "Tuba liman sabalahu an uyubi khalqi." Beruntunglah urang-urang yang sibuk mancari kesalahannyo dan kakilapannyo, dan beruntunglah urang-urang yang mambaco dosonyo, sehinggo nyo lupo untuak mambaco kesalahan urang lain. Hanyo gilo mambaco salahnyo, nyo caliak dek nyo, ko kurangnyo, iko salahnyo, dirinyo nan nyo baco, dak nyo dak di urang lain doh, sehinggo nyo dak taingek dek nyo untuak mambaco urang lain. Nah, itu yang partamo, kato Nabi, urang yang habis amal ibadahnyo dibuek e, atau lah perbuatannyo partamo, yaitu sibuk mancari kesalahan urang lain. Kok kayonyo, nyo raso tarsaingi. Ha, dak aman e urang kaliliang umahnyo dek e. Ako mah, ako betu nyo kalian mah. Padahal ndak ado gitu doh. Si uzon e sabananyo. Ha, tu perbuatannyo. Ha, kok kayonyo. Ha, kok banseknyo, hanyo kecek urang manggalaknyo taruih e. Ha, betul. Ado kami dak baik e. Nah, nan pokok karajonyo tu adolah mancari-cari kesalahan urang e. Dak namuahnyo bacamin kapado dirinyo sandiri lah. Ha, nyo saharusnyo bak kecek tadi, tantu dicaliak diri sandiri. Caliak kesalahan awak, jan diituang kesalahan urang. Ha, betul. Caliak kesalahan awak, caliak doso awak. Yang namonyo kito manusia biaso ko ndak lupuik dari salah dan kilaf doh, pacayolah. Kok ado lo kini manusia awak nan hadir ko mangaku dak punyo doso, ha? Ayo, ha, bialah dak ikuik yasinan jo awak lai doh. Yo. Iyo nyo dak doso lai doh kan? Dak doso lai doh. Iyo. Iyo, iyolah masuak sarugo bulek-bulek, seknyo lah nyo. Ado raso lah. Ah, ndak usah nyo ikuik jo awak dah kan. Ya. Tapi kalau lai masih dipakai iyo nikmat Tuhan, masih dipakai iyo rahmat Allah, ndak kado manusia ko ndak ka punyo doso doh. Lai dipakai iyo mato dak? Lai dipakai iyo talingo dak? Lai dipakai iyo muluik dak? Tetap awak akan badoso. Ndak bisa dipungkiri. Nah, ndak bisa dipungkiri. Ah, jadi, jan kesalahan urang nan dibaco, bacolah kesalahan awak. Nyo pabilo awak mambaco kesalahan urang ko tadi tu, amal nan awak buek tu abih dibuek dek. Nah, amal nan awak lakukan tu ndak ado lai. Nan kecek awak amal awak banyak, eh. Nan kecek awak amal awak banyak jo. Itu suuzon namo e. Kan banyak lo tu. Ya, tu iyo irinyo ka ambo, ambo lah kayo kini, kalau urang kayo. Iyo iri ka ambo, ambo dak banseknyo, kan baitu tu. Padahal dak ado urang tu nan iri tu, tu. Ah, kadang-kadang beko urang tu lain nyo doa lo nan baiak dek inyo, kan baitu keceknyo urang iri. Nah, itu namonyo mansalahkan atau mancari kesalahan urang lain. Ndak. Ah, itu nan partamo sakali. Dilatakan leret nan anam ko ka dek Nabi, nan partamo sakali itu nan mamakan amal ibadah awak. Abih dibuek dek nyo. Lai ka namo satiok taun se awak naiak haji tu, ah, dek pitih awak banyak. Pi karajonyo model tu jo. Ah, ndak ado guno amal ibadah tadi lah. Abih. Abih dah tu. Nah, sudah tu, nyo cari-cari kesalahan urang lain. Sadangkan kecek Nabi tadi, manusia yang beruntung itu, inyo sibuk mambaco dirinyo, inyo sibuk mancari kesalahannyo, sehinggo nyo lupo jo kesalahan urang lain. Ah, nyo baco dirinyo dek nyo. Istilahnyo, ibaratnyo apo ko kaum ibu ah? Bakaco. Kalau camin tu kan guru sabana tu. Camin, lain tu wak camin. Ha, kalau kaum ibu kan kenal bana jo camin tu, tu. Ha. Kok dapek sagadang awak, ndak satinggi awak lo tagak tu, ah. Kok dapek ciek di muko janjang, ciek di muko pintu kamar dulu, ciek. Ha. Ha, itu camin tu guru. Ha, ibarat camin tu adolah diri sandiri. Ha, diri awak sandiri, beta. Jan urang dicaliak, tapi caliak diri awak sandiri. Ha, cubo caliak camin. Camin tu dak panah nyo mancaliak dirinyo, dak panah nyo, apo namo ko, mancari kesalahan, apo namo ko, mancari kesalahan urang lain. Ha, nyo awak caliak ka camin tadi, nampak dak? Oh, kalau kaum ibu balip, ah, caliak tu. Pencong jo saketek, apo jo liek, ulang jo ciek lai. Kan guru tu dak? Ha, sudah tu pakai badak, kurang tabau nyo, tambah jo ciek lai, caliak jo kin. Jadi camin tu guru awak. Ha, di ibaratnyo manusia ko tadi adolah ibaratkan dengan camin, pareso diri awak. Jan disalahan diri urang lain. Ha, betul. Ya. Ha, jadi kesalahan awak ko tadi, awak nan tahu. Nyo satiok awak mambuek salah ko, pasti awak tahu, cuman balupoan. Ha, balupoan. Nah, ha, jadi itu nan partamo kecek Nabi, nan marusak amal parbuatan manusia itu sandiri adolah karena mereka sibuk dek mancari kesalahan urang lain, sehinggo mereka lupo dengan kesalahan inyo sandiri. Ha, itu apo panyababnyo tajadi? Karano akhlak urang ko tadi buruak, akhlaknyo lah rusak. Kecek Nabi ado tigo. Salasu muhlikatu, suhu muta'u wa huwa mutba'u. Nah, ado tigo macam parbuatan manusia itu yang manjurumuskan manusia itu kapado azab Allah. Kalau nan tadi kan anam macam parbuatan nan mangikis amal ibadah. Iko ado tigo macam parbuatan manusia itu nan manjurumuskan mereka itu kapado azab Allah. Nan partamo, kecek Nabi, suhu muta'u. Parangai jahek yang salalu ditaati. Ha, tu nyo. Parangai jahek, jahek ka anak e, jahek ka bini e, jahek ka laki e, jahek ka induak e, ka urang tuo e, jahek ka tetangga e. Pokok parangai jahek. Di parangai jahat yang salalu ditaati, itu perbuatan yang akan menyerumuskan manusia itu sendiri kepada azab Allah. Nah, kini ko banyak kini urang tuo nan jahek ka anak, api dak diabai ko doh. Ha, ya, banyak kini. Dak, diabai ko dak do doh. Apolagi di jorong Pasar Baru ko, dak do doh. Oh, dak do doh. Iyo, dak ado doh. Apo dikecekan, manonyo nan dikecekan jahek tu anak kapado urang tuo kini. Sudah tu nyo bangilo ka anak mah. Nyo bangilo ka anak eh. Ah, tapi dulu urang tuo jahek kapado anak eh. Ah, tu nan disabuik tadi tu, jahat kapado urang lain. Ka anak jahek, ka bini jahek. Ka bini ado nan jahek, ka laki-laki ko, gai. Pi dak iyo doh, pai ko doh. Awak babini, ah, bacaliak iyo urang lain lai. Ah, tu jahek ka bini namo doh. Ah, tu jahek ka bini namo mah. Sadangkan bini satiok baliak ka rumah diputan kopi tadi tu ah. Nah, makan baidang, kain basasan. Ah, bagosok lah lai. Oh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan dah. Nyak padang ro, tibo-tibo padang dan. Ha. Itu kan pambangak namo tu. Ha, itu namonyo pangkhianat namo eh. Berarti tu jahek ka bini eh. Pi kami laki-laki, pi dak nan diobai ko dah. Apolagi nan di Pasar Baru ko dak do dah namo itu. Dak do. Dak do. Ya. Ha? Ten di apo ten, di Manado jauh. Iyo, di Manado. Iyo. Di Manado. Nah. Jahek kapado anak, urang tuo kini kan jahek kapado anak. Mano jahek kapado anak? Ambo mambaco sabuah, apo namo ko, artikel, apo namo tu? Nah, urang-urang yang tukang mambuek handphone ko, ha? Tukang mambuek handphone canggih ko, ha? Lah, kayonyo mungkin di dunia ko, kok dak nomor satu, antah nomor duo kayo eh. Lah umua 14 taun baru anak diagiah HP deh, padahal ayah tukang mambuek HP tu. Kalau urang tuo awak kini, pi dak diobai ko dah. Dak diobai ko dah. TK anak lo, kalau dak pandai main internet lo, ah, malu urang tuo eh. Pi anak kalau dak pandai baco Quran, ah, santai nyo nye. Ha, dak paduli nyo lo. Pi kalau dak pandai anaknyo main internet lo, dak pandai main HP canggih tu lo, ah, tu lah usuah ati tu. Tu lah usuah ati tu. Ah, iko sadangkan urang non muslimnyo, non muslimnyo, inyo lo tukang buek HP lai, pitih e banyak, rato-rato anak e barampek urang, rato-rato anak e lah umua 14 taun kateh baru diagiah HP deh. Dek ngapo? Karano nyo tahu akibatnyo banyak negatifnyo di HP ko tadi. Mangkonyo anaknyo lah bisa mambedan nan buruak jo nan baiak, baru diagiah deh. Ha. Tapi kalau urang Manado, nan awak sabuik tadi, di Manado tadi. Ha, tahu? Ha. Alun pandai anak tagak, lun tabao HP tu dek anak tagak lai doh. Ha, tu lah baliak HP gadang tu, ciek. Lah teliang-teliang anak mambuek HP, ciek, lah baliak. Malu beko jo urang sabalah rumah awak, lah ado HP anak ketek, awak ko malu ko. Pi di Manado dak di siko dah. Ya. Ah, itu jahek ka anak namo eh. Itu jahek. Ha? Di Manado. Iyo, di Manado. Ya, marah lah, di Manado di, yo, di Manado di. Ya. Nah. Ah, sudah tu, ah, bangilah ka anak mah. Disuruah anaknyo mambangkang, diparintah anaknyo mambangkang, wah, bangilah ka anak mah. Kan banyak lah nan bangi urang tuo ka anak tu. Dak ado manuruik patuik ang dah mah. Dak samo jo anak-anak urang dulu doh. Ha, kan itu tu. Ah, ado saketek dah, bangilah ka anak dah. Padahal nan maaja tu kan awak dulu. Awak dulu nan maajanyo tu. Anyo lah sibuk ko lai. Kadang-kadang lah sampai jam 12, jam 2, jam 3. Oh, abeh ko talambek nyo jago pai sakolah, bangi wak kanyo mah. Ah. Alun nyo dak ka sakolah gang nyo. Alun nyo jago lai, apo keadaannyo lalok lah jam 5. Mano nyo ka bisa jago pagi lai? Ah, tu ah, urang tuo bangi kanyo. Ah, tu lah. Jadi itu namonyo jahat kapado urang tuo, jahek kapado anak namonyo. Nah, ambo pribadi mungkin iyo pambali dak lo ado eh. Anak ambo nan padusi nan di pesantren kini tu ah, dek karano ado lo tuntutan patang ko. Ujian, apo namo, balajar online lo namo. Dek karano corona, corona jo malang sia tu. Nah. Yo, nyo buek e corona, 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 yo dana haji itulah nyo, dana haji itulah nyo pakai lo untuak jalan e kan. Kini di stop haji dak buliah dah. Nan keceknyo dak usah haji dek corona, dak corona ado pitih haji tu nyo guluang ado deh. Dak ado, nyo guluang ado deh. Yo, pitih haji tu malah punah. Ndak corona doh, kecek corona, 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 corona je. Tapi piti lah punah deh. Yo, ndak ado dah. Yo, ndak ado lai. Antah ka apo jadi awak lai ka. Lah bara tahun ndak ado haji lah, 3 tahun, lah 2 tahun lah, lah. Tahun kini ndak ado haji doh. Ndak ado haji doh. Lah kalua lo keputusan. Ha, tu kojo. Ah, mangko bali lo lah, mangko bagi lo anak tu patang, ko dak tu, dak ado doh. Anak laki-laki mo nan ketek kini lah kelas 4 SD lah. Ha, pi yo pambali yo dulu ado lah deh. Tapi kok ape kawannyo mungkin yo ado, eh. Ah, manyo caliak, tapi nan anak. Atau tadi, lah sadangkan dak diagiah ape doh. La ilaha illallah. Alah payah je dipatuakan itu. Atu model. Itu namonyo jahek. Di perangai jahat. Itu nan jahek, jahek bini ka laki, jahek laki ka bini, jahek urang tuo ka anak, jahek anak ka urang tuo. Sudah tu jahek perbuatannyo kapado tetangga. Atu model tu tadi. Apo nan jahek kapado tetangga? Atu tu tadi. Dak do nan elok, eh, kawan siak lah yo. La yadkhulul jannata. Apo, la yadkhulul jannata, la yadkhulul jannata man la yu'minu jaruhu bawa'iquhu. Ndak akan masuak sarugo doh urang tu nan tetangganyo raso taganggu dek perbuatannyo. Ndak akan masuak sarugo nyo. Nyo urang kayo, nyo urang alim, nyo urang pintar, nyo urang cadiak, sagalo di nyo sado, eh, tapi nyo acok manyakiti ati tetangga, eh, kecek Nabi, la yadkhulul jannata, ndak akan masuak sarugo, eh, nyo. Mimpi ndak masuak sarugo nyo. Mimpi. Mimpinyo. Walaupun nyo kayo arato, kayo ilmu, kayo pangkek, tapi acok perbuatannyo manyakiti ati tetangga, eh. Nan dunsanak nan dakek ko sabananyo kan tetanggo tu. Iya, iya. Tetanggo tu. Contoh kalau zaman dulu, dek ono awak, dulu tu saketek baunyo dak. Nah, nan saudara nan dakek awak jauah nyo, di nan tetangga ko lah nan paliang dakek. Di jahek perbuatan ka tetangga, itu dak akan mancium baun sarugo urang tu doh, kecek Nabi tu. Jadi itu nan partamo, jahat perbuatannyo kapado, apo, nan tigo tadi, suhu muta'u, yaitu perangai jahat yang selalu ditaati. Yang kaduo adalah wawa mutoba'u, yaitu hawa napasu yang selalu dipaturuikan. Apo yang dikecek hawa napasu? Bapo uang, anunyo lah model tu lo. Harus dapek model tu. Atu napasu namo mah. Atu napasu namo nah. Nan banyak, nan gak tinggi hawa saketek kan wanita. Tapi dak wanita di Abai ko doh. Di Manado. Iyo, di Manado. Di Manado. Iyo. Iyo. Di Manado. Iyo. Iyo. Dak di siko ko doh, di Manado. Di mana? Di Manado. Ah, tu ah. Ah, tu ah. Di Manado. Ah. Iyo, kan tinggi hawa, beta. Bapo uangnyo nak model tu lah. Dak tantu doh ko. Contoh ko ado lah sabagian ke laki lah gigi nan putiah nampak lai lah. Nyo kok dapek kandaknyo dapek taruih. Awang lah model tu, nyo lah nak model tu lah. Oh, nyo model tu namonyo hawa napasu namonyo. Hawa nafsu yang dipaturuti. Nan katigo, kecek Nabi tadi yang manjadikan manusia itu kapado azab Allah, wa i'jabu binafsihi, mambanggakan diri sandiri. Ah, tu ah. Di nan katigo kecek Nabi tadi, nan tema awak tadi kan anam perbuatan manusia yang mangikis habis amal perbuatannyo. Nan partamo tadi adolah mancari-cari karajo kesalahan urang lain. Jadi nan ciek tu awak baco calonnyo. Sudah tu awak kain dengan hadis yang ciek lai ca kan, tigo perbuatan manusia yang mambuek mereka itu diazab oleh Allah. Jadi nomor tigonyo, wa i'jabu binafsihi. Mereka membanggakan diri sendiri, bangga. Ha, pambangga. Kalau nyo urang kayo, bangga. Ha. Beko lalu di muko urang beko dah. Apolagi kalau jo Fortuner lah lai. Ha, tu dah doleh tu. Ha, pintu kaco tutuik. Ya, babuek lo klakson kodang. Tutut. Ha. Ya. Bakancang yo tu dah. Ha. Ya. Ya. Itu namonyo sombong, membanggakan, i'jabu binafsihi. Bangga atas diri sendiri, bangga dengan kelebihannya, bangga dengan ilmunya, bangga dengan haratonyo, bangga dengan popularitasnyo, bangga dengan pangkat dan jabatannyo. Jadi kalau tu yang dibanggaan, bangga mereka tu tadi, nan kato Allah, itulah, nan kato Nabi, mereka itulah yang akan masuk ke dalam azab Allah Subhanahu. wa Ta'ala. Nah, dek dak do, dak buliah saketek alah jo awak ko bangga diri. Sombong tu dak buliah saketek alah jo. Sombong tu adolah pakaian Allah. Dak pakaian awak doh. Apolah nan ka awak sombong iduik di ateh dunia ko kiro-kiro ah. Nan ka awak sombong ah. Ah. Kalau kayo cek awak, awak kini, zaman jahiliah kayo lo urang pado kini lai. Kayo-kayo urang pado kini. Ndak sakayo Firaun, lun ado nan sakayo Korun ke kini lai dak. Lun ado nan sakayo Firaun lai dak. Pangkat jo jabatannyo tinggi, pangawasnyo banyak. Ah, tapi jo apo caro dek tanolah urang nan sombong ko tadi mambunuah? Ah, sateguk aia nyo. Mati. Ha. Firaun tu sateguk aia nyo, dek tanolah nyo mati. Nyo kayo, bagak, pintar, punyo pangawal, tapi sombong. Ha, dibunuah dek tanolah sateguk aia nyo. Sudah tu Namrud. Ya, sombong, awak bagak, kaki tangan Firaun. Kan nyo nan mamanggang siapo tu? Nan mamanggang Nabi Ibrahim. Ah, jo apo bunuah dek tanolah nyo? Sikuak nyamuak. Ah, dimasuakan nyamuak ka lubang talingo eh. Wah, gilo. Masuak ka dalam, mati. Jadi, kalau manusia sombong tu, kalau sombong kini, lah jauah katinggalan awak. Labiah dulu urang sombong dulu lai. Tapi, kayonyo sombong, mati juo. Pangkatnyo tinggi sombong, mati juo. Tetap mati. Di Firaun tu sombong dengan kekayaannyo, dengan kekuasaannyo, sateguk aia nyo baranang di lauik, ha, tataguak aia, sataguak mati. Ha, apo guno lah harato banyak tadi? Jadi, dak do buliah saketek alah jo sombong. Di manusia tu kalau sombong kalah dek ayam, Bu. Ayam. Lain tu ayam, wak. Ayam lah kanal jo ayam. Ayam. Ayam lah ado. Ah, tu lah ayam siko mah. Alah ayam siko. Nah. Ah, cubo simak dek kaum ibu, ambiak beko arah, ambiak beko maknanyo dari carito seekor ayam. Ado induak ayam bacarito jo anak ayam. Ko urang sombong mah. Ya. Nah, apo nan kecek ayam anak eh? Bu, ka amak eh. Ya. Baibuknyo ka amak eh, anak ayam, Bu. Manusia tu apo kok banyak namo eh, Bu? Ado nan si Ujang, ado nan si Anto, ado nan si Buyuang, kok nan padusi, ado nan si Aisyah gai, ado nan si Rahayu gai. Yo, yo, yo. Ado nan Halimah gai. Yo. Ha? Lai ado ye? Ah, Siti Fatimah ado jo. Nah. Ako awak buah kecek ayam tadi, apo kok ciek eh namo awak ye? Iyo. Kok jantan ayam juo, kok tino ayam juo, kok anak ayam juo, kok apak ayam juo. Ha. Apo protes anak tadi? Adi apo nan kecek ibu eh? Ayong, tananglah Ayong. Manusia tu kini ya, iyo banyak namo mah, Yong. Banyak namo eh. Macam tadi, kok nan si Ujang, kok nan si Anto, kok nan si Baiga, gai namo macam-macam lah. Ya. Banyak namo eh. Ya. Ayah, tapi bisuak keceknyo, kecek ayam cek induak ko tadi, kalau nyo lah mati suak iyo ah, namo e ciek lai nye. Ciek lai nye nah. Kecek induak ayam ko tadi, manusia tu sawatu iduik di dunia kini ko iyo banyak namo e mah, Yong. Iya, iya, iya. Tapi kalau nyo lah mati, namo e ciek lai nye. Siapo kiro-kiro? Siapo namo kiro-kiro? Tingga lai namo ciek tu. Ha? Maik. Iyo dak? Iyo, maik jadi mayat jadi jo. Ha. Ciek tu tingga lai nye. Sudah tu nan kecek ayam tadi, kalau samasonyo iduik manusia tu mah, Yong ah, iyo sanang iduik eh. Tingga di rumah batingkek, tingga di ruko, main ka toko, main ka ruko, pai ka restoran. Ha. Kan tu dah, parjalanannyo, yo banyak mah, Yong. Kalau sawatu manusia tu iduik, Yong ah, tanang ah, Yong. Tapi kalau bedanyo jo awak, Yong ah, awak sawatu iduik, yo ciek namo awaknyo, Yong. Ayam mah cieknyo. Kok bagak bana awak, ayam juo namonyo. Panakuik bana awak, ayam juo namonyo. Pi kalau awak lah mati, yo, ayam ko, awak ko lah mati, kecek ayam ko tadi ka anak, banyak namo awak. Ya, sate ayam. Ado lah sate ayam lah. Bakso ayam. Iyo lah. Mi ayam. Miso ayam. Iyo lah. Ayam bakar. Iyo lah. Ayam goreng, ayam gulai. Nah. Iyo lah, ko banyak namo dong. Nah, kalau manusia keceknyo lah mati, namo ciek lai nyo. Maik si anu, maik angku tu ah, tu lai nyo. Sudah tu kecek ayam tadi, kalau manusia tu iduik, yo banyak tampek eh. Ka restoran lah nyo, ka apo namo tu? Tampek-tampek nan, yo, wisata lah nyo, pokok macam-macam lah yo. Umah batingkek, kamar ba-AC lo ampek lai. Bakilek sado eh, inggok nyamuak di situ jatuah dek ancak kecek ayam. Pi kalau nyo lah mati, tampeknyo cieknyo yong. Ah, kiro mano tampek eh? Lai ado urang mati di dalam kulkas, kai? Apo? Apo? Lai ado urang mati nan dilalokan di sofa tu gak 2 hari 2 malam, kai? Kok mati laki awak, sorang awak di rumah tu lah, ngawan laki awak gak 2 malam lalok, situ nyo lah mati mah. Ado lah. Atu jan pamangak lah, lai sayang, sayang, sayang. Aco cubo lah mati nyo. Lah mati nyo laki awak tu, suruah mangawan awak lalok gak 2 malam jadi lah. Ha, itu tu dah. Ha. Ti takuik, ya? Ya. Yo, awak di rumah tu nyo tak ado urang lain doh. Nah. Anan awak mah, yo, kalau awak lah mati mah, yo, kecek induak ayam ko tadi. Nah, nan namo awak tu banyak tadi, ya. Nan tampek awak banyak, yo. Yo, dak di lapau ketek awak do dah, yong, dak di rumah makan ketek ado, yong. Di rumah makan nan tanamo tu ado awak mah, yong, ah. Nan kecek induak ko tadi. Sudah tu cek lai tampek awak dalam kulkas. Dak do buliah busuak awak doang doh, ceknyo. Ha. Ya. Ah, kalau maik dak ado. Kalau maik salah lewat deh, 2 hari 2 malam tu dak ado leh doh. Ha, lah busuak tu. Ah, kalau ayam ko mati lampu, tu lah busuak tu. Basalamatnyo kan itu dah. Ha. Tampek awak keceknyo mulai dari warung ketek sampai ka nan gadang awak do bayong. Tampek awak. Lah. Ha, bek tu bana kadek mewah awak. Jadi kiro-kiro kalau lah mati mano nan rancak ayam daripado manusia? Ha? Cak ayam. Cak ayam, ya? Ya. Ah, tu ko sombongnyo awak lai. Kok ado sombong lai? Ya. Ya. Ah, sudah tu cek lai, amun ayam. Ayam kalau nyo lah mati, bisuak mancilok padi awaknyo. Kini, mancilok nasinyo dalam piuak, mancilok nasinyo dalam pinggan, mancilok gulainyo ayam kini, bisuak dak tuntuik nyo doh. Dak do ditanyo kan, ka apo ang cilok nasi si anu lu, dak do ditanyo kan doh. Dak, kalau awak, kiro-kiro do tanyo. Kalau bacilok gai. Kalau ngincu laki gai. Lai do tanyo suak. Kalau ngincu bini, ya. Ngincu bini deh tu jo, manginyam. Ya. Ya. Manginyam, ya, ada orang. Sabab, "La yastafuna minan nasi wa la yastafuna minallahi." Manusia itu bisa menghindar dari pandangan manusia, tapi dak bisa lari dari pandangan Allah. Ado laki mangicu bini, dek bini juo dak nampak, tapi dek Tuhan Allah nah. Ado laki mangicu bini, mangicu laki, dek laki juo dak nampak, tapi dek Tuhan Allah nah. Nampak, dak bisa dikicu. Ah, manginyam bisuak. Ah, manginyam. Ah, iyo. Ah? Iyo. Tapi kok ayam bini urang kan nyo balai, dak ado tuntuik kan nyo suak lah. Kan ado lo ayam tu babini urang nyo lai mah. Ado tuntuik kan. Ah, cubo ka awak, awak mambabini urang lai nak nginyam. Di dunia nginyam. Iyo, di dunia nginyam yo. Di akhirat nginyam yo. Ya. Nah. Ah, jadi itu, pado intinyo, namonyo manusia itu